Iqnyir-aq navluf-anr dawqcawq puq ma de arlawq. Iqnan khawfni laqkhaq caer guiqlanq dawq aryamq arlawq tiqkawv lof-aer parya mawr joe mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawq. Arjeq lawr, iqnan nar beu khoeqshuif dovle-eu tiqsiq bala smq jawr tiqjawr anrlar nga arlawq. Yawqjawr navluf cantae cantae haw naeqlaf iqnyir-aq navluf-anr guiqlanq huiqma de arlawq. Ghawqmya pov ngaq-euq รายการ nar beu maqdawq hawr-eu aqkaq laer nyiq jeq yawqjawr navluf yuf ma lawr arlawq. Teumirnae maqmuiq paw nae jawr nae hawnmq-eu yawqha navluf khawfni guiqlanq huiqma arlawq. Heugar heupawq baq-anr jawr-eu jeq ha meuq-eu jawr-eu deuq maqaer, tser ma-aer jawr nae jawr-eu deuq maqaer, aqgeu gar jawr nae hawluf yawqha navluf khawfni dawqcawq puq ma de arlawq. Nymrcif aryamq heu, arjeq lawr, ไลฟ์สด gar รายการ heugar aryamq bif-awr nae cantae cantae haw naeqlaf iqnyir yawqha navluf khawfni guiqlanq huiqma arlawq. Lar-anr jawr nar awqni tif laer khawf toeq naeqlaf nya mae arlawq. Maqngeur nar awqni nymr hawnmq ngae yar khawfni yawqha siqnya yawqha cawqdeuq khawfni sharcaf naeqlaf yawf laer shar jeq pyeuf ma arlawq. Share arlawq, share your friends nawq, nawq-eu ghoer caw nawq-eu cawqdeuq khawfni share caf naeqlaf arlawq. Bicaf naeqlaf-awq laer aernaeq mawf jeq khawf ngeur ma arlawq. ไม่ใช่แค่ ngaq-euq รายการ taef-aer maqngeur lawr arlawq. Yaer dawqkawq nymr paw nae รายการ yawqjawr navluf kharjav ngae arlawq. Ngaq-euq laqkhaq caer guiqlanq dawq aryamq khawf meuq-a uqshoe nar beu ngaq-euq maeqhu paw aqnyir saqlaq ma maqlir aqyawf, arjeq bawle sarle garkawv-awr nae ghaq bif mae lawr arlawq. Hawjeq tiqkawv lof ja sawr maeqlaf aqyawf aryamq khawf meuq-a hawr nae, nyir shawq cif nar beu aqnyir saqlaq daqyiq lar hawr aqnyir saqlaq ma deuq arlawq. Nar, jawr nyiq nan ngae mir nar beu yaerdawq nar sardawq ghof jav mae lawr arlawq. Nar beu yaerdawq kawv tif jawr nar smq nan ngae mir arlawq. Nar beu oeq mir ngae mir nar Miqyaer ghoer yaqguq ngaq mir ngae mir nar, ngaq-euq paeqyaq arlawq yaerdawq kawv nymr paw nae jawr yaerbof jeq-a mae yadeuq mae-aer, guiqlanq dawqmaeq car jaceuq nae guiqlanq dawqmaeq gar tiqkawv lof ghaq yurgeuf ma lawr arlawq. Jawrlaf jawr nar beu, nar beu maqmaq lor naeqse, lmrper aqbur aqli garkawv nae tafler-awr nae ghaq bif maeq lawr arlawq. Hawjeq yawqha nymrshar ka aryamq nar arlawq, yaqguq guqlar deuq khawf jawr yadeuq-anr deuq yawduima aryaer huiq jeq pyeuf mirnae arlawq. Heu aqbur aqli garkawv ni yawduima aryaer huiq tiqjeq pyeuf mirnae yawkhav khar-aer aqma aqda maqaer pyaeq bawr aqyuif nyir yawqha navluf yawkhav khar-aer ya aer noeq naeq jeq tiqjeq pyeuf nga arlawq. Nar jawrnan nan nar beu, iqnan beu aqda saqlor arlawq, aqda saqlor arjeq ghaqkhaer sanqbof deuvma 14-anr nae yur-awr nae ghaq biflar mae lawr arlawq. Heugar aqkar jawr nar beu ghaqkhaer sanqbof deuvma 15 arlawq, lafkhoer nae ghaq biflar mae lawq. Teumirnae haeq laer kurcawq mawf mya arlawq. Jawrnan ngae nan 10 laf-awr nae 12 laf arlawq guiqlanq shar-eu danrtav nae oeka-awr nae lawr, gar meuq lafkhoer gar mr le-eu aqkaqzaq deuq yawqghaq navluf arlawq, guiqlanq shar-ir-eu aqkaq dawq-awr nae narhaq mawf nya laer nar haeq gar yaerdawq kawq nymr lar nae guiqlanq shar taflar-awr laer khawf kurcawq ma de arlawq. Naqli 10 laf-awr nae bae ma aqduimaf tiqkawv lof car jaceuq-awr nae aqda saqlor guiqlanq dawqmaeq gar tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf kar-eu laer, live paw nae haw-eu deuq khawfni yawmuiq mae laf arnav-euq yawmuiq mae arlawq. Aerkhawf ni ghaenya nar aryamq bif-awr nae uqduq tanqnymr lar-awr nae tiqkawv lof-aer guiqlanq shar taflar-awq laer kurcawq ma lawq. Tiqkawv lof cawqcawq taf jeq khawf ngar hawr nae ghanrhawq khawfni tiqkawv lof-aer dzaqtaf ma arlawq. Teumirnae yaerdawq kawq nymr lar-awr nae guiqlanq shar taflar-eu de arlawq. Tiqkawv lof-aer aqduimaf cawqcawq kar-eu laer khawf kurcawq jeq pyeuf ma arlawq. Gar jeq haiq meuq jawr deuq khawf meuq-a nar, arjeq lawr, aqkaq dawq-awr nae maqngeur taqdawq nae khawfni, taqdawq nae khawfni narhaq mawf mya nar, aqda saqlor arlawq guiqlanq dawqmaeq ngae aqkaq dawq nae khawf mae lof-aer taqdawq khawfni ngaeq-anr mae arlawq. Aqyawf garkawv uqdzan gar-awq ni aqkaq dawq nae anr lof-aer taqdawq nae khawfni anr mae arlawq. Ghovshaw khawfni arcaev maqghovshaw-ar nya aernar-awq ni dawq yurpar naeq tsawrhaq khawfni jawr mae arlawq. Jeq aqkaq dawqmaeq khawfni taqdawq nae yurpar naeq deuq khawf jav mae arlawq. Teumirnae aqyuif nyir yawqha navluf-anr arlawq, jawrnan nan naqli 10 laf-awr nae 12 laf-eu yaerdawq kawq nymr-anr guiqlanq shar taflar-awq laer kurcawq ma. Yaerdawq kawq nymr aqgar jav laer maqsiq nya deuq nar khawfni SIM card arlawq, SIM card, single card lawr, SIM card dawqpae jav mae arlawq. SIM card teugar siq yawqha navluf myaqmyaq tiqpav siqnya mirnae SIM card-euq gar garjer paw arlawq, มูลนิธิสร้างสรรค์ Aqkaq arlawq, Aqkaq Outreach Foundation laer pair lawr bof jeq taq mae arlawq. Heugar lar-anr nae yawjeq majeq arlawq, SIM card larkeuv-awr nae yaerdawq kawq nymr maqsiq nya nya laer nar-awq ni, ngamaf video yurdav taq ma arlawq. Saqlaq arsanq nae ngaeqtaq video yurdav taq ma. Haeqgar-awq saqlaq arsanq-anr tov-awr nae khawf narhaq nya mae arlawq. Saqlaq arsanq-anr aqgar jav laer heugar larkeuv maqsiq nya nar-awq tov lar-awr nae, saqlaq arsanq arlawq aqyawf garma toeqmaeq naeq taef-a. Maqngeur nar-awq ni heugar dawqpae larkeuv nar-awq ni ngaq ha ma gar paqtuv yaf-aer lawr. Larghov ma gar yawqdawq nae khawfni aqyuif nyir lar-eu ma yawrler uqduq tiqpov maqlar haw deuq gharduq nar arlawq ngaq ha ma jawrmir tov laf-anr nae narhaq nya mae lawr. Teumirnae aqyuif nyir deuq-or, guiqlanq shar taf lar-awr laer tiqpov par kur cawq mar de arlawq. အားလုံးပဲ မင်္ဂလာပါ။ ဒီညပေါ့နော်၊ ကျွန်မရဲ့ ကယ်တင်ခြင်းသတင်းကောင်း အစီအစဉ်မှာ အတူတကွ ပြန်လည်ပြီးတော့မှ ဆုံတွေ့ခွင့်ပေးတဲ့ ဘုရားရှင် ကျေးဇူးတော်ကို ချီးမွမ်းပါတယ်။ အားလုံးပဲ နေကောင်းကျန်းမာကြလိမ့်မယ်လို့ မျှော်လင့်ပါတယ်။ ပြီးတော့ ဒီကျွန်မရဲ့ live အစီအစဉ်မှာ ဗမာပြည်ဖက်နေသော်လည်းကောင်း၊ ဒီ channel မှာရှိတဲ့လူကလည်း ချင်းမိုင်မှာ ဘယ်နေရာကနေမဆို ကြည့်ပြီးတော့မှ ခွန်အားပေးတဲ့ ဆုတောင်းပေးနေတဲ့ ညီအစ်ကိုမောင်နှမ ယောက်စီတိုင်းကို ကျေးဇူးအများကြီးတင်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ရှေးဦးစွာ ပြောချင်ပါတယ်။ ပြီးတော့ ဒီကျွန်မတို့ ဒီ Akha Outreach Foundation ကနေပြီးတော့ပေါ့နော်၊ live လွှင့်တဲ့ အစီအစဉ်တစ်ခုချင်းစီတိုင်းမှာ ကျွန်မရဲ့ အစီအစဉ်သော်လည်းကောင်း၊ ကျွန်မရဲ့အရှေ့က ခုန ညီမလေး ဆရာမမလေး ခွန်အားပေးသွားတဲ့ အစီအစဉ်ကိုသော်လည်းကောင်း မနက်ဖြန်ညနော်၊ တနင်္လာည၊ အင်္ဂါည၊ ဗုဒ္ဓဟူးည၊ ကြာသပတေးည၊ သောကြာည၊ တနင်္ဂနွေမနက်ပေါ့နော်၊ 10 နာရီ၊ 11 နာရီ၊ 12 နာရီအထိ live လွှင့်တဲ့ အစီအစဉ်တစ်ခုစီတိုင်းမှာ ကြည့်ရှုပြီးတော့မှ အားပေးတဲ့၊ ခွန်အားပေးတဲ့ ညီအစ်ကိုမောင်နှမ ယောက်စီတိုင်းကို ကျေးဇူးတင်တယ်။ အမြဲတမ်းပေါ့နော်၊ ကျွန်မတို့ ဒီ live လွှင့်တဲ့အချိန်မှာ အသံမကြားရဘူး ဆရာမရေ၊ အသံမကြားရဘူး ညီမလေးရေ၊ အသံမကြားဘူး မောင်လေး ပြောပြီးတော့မှ သတိပေးတဲ့ ညီအစ်ကိုမောင်နှမ ယောက်စီတိုင်းကို ကျေးဇူးတင်တယ်။ ဆက်လက်ပြီးတော့မှလည်း ပြောပေးပါ။ တခါတလေကျ ကျွန်မတို့လည်းနော်၊ အစပိုင်းကတော့ နားထောင် အသံကြားရတယ်။ ဒါပေမဲ့လေ စက်ပစ္စည်းဆိုတာက ကျွန်မတို့ ဒီ ကန့်သတ်လို့ရတဲ့အရာ၊ ထိန်းချုပ်ထားလို့ရတဲ့အရာ မဟုတ်တဲ့ တခါကျရင် အသံက ကျသွားတဲ့အခါမှာ ကျွန်မတို့ မသိလိုက်ဘူး။ ဒါပေမဲ့ ညီအစ်ကိုမောင်နှမတွေ ပြောလိုက်တဲ့အခါမှာ အသံမကြား ပြောနေ ရေးလာတဲ့အခါမှာ အော် အသံမကြားဆို ပြန်ပြီးတော့မှ ကျွန်မတို့ အချိန်မီ ပြန်ပြီးတော့မှ အသံလေး အတိုးအကျယ်ပေါ့နော်၊ အကြားအောင် လုပ်ပေးနိုင်တာဖြစ်တယ်။ အရမ်းပဲ အကူအညီဖြစ်ပါတယ်။ ဒါကြောင့်မလို့ ဆက်လက်ပြီးတော့မှလည်း ကူညီပေးပါ။ ဆက်လက်ပြီးတော့မှလည်း အားပေးပါ၊ ခွန်အားပေးပါ၊ ဆုတောင်းပေးပါလို့ ဖိတ်ခေါ်ချင်ပါတယ်။ ပြီးတော့ ဒီကျွန်မတို့ တနင်္ဂနွေနေ့ကို ဖိတ်ခေါ်ချင်ပါတယ်။ 10 နာရီကနေ 12 နာရီအထိ ကျွန်မတို့ ဒီ Akha Outreach Foundation မှာ အတူတကွ လာရောက်ပြီးတော့မှ ဝတ်ပြုကိုးကွယ်တဲ့ အစီအစဉ်ရှိပါတယ်။ ဖိတ်ခေါ်ပါတယ်။ ညီအစ်ကိုမောင်နှမ ယောက်စီတိုင်းကို။ ဒီ တောင်ပေါ်ကနေ မြို့ထဲကို ဆင်းလာပြီးတော့မှ အလုပ်လာလုပ်တဲ့လူတွေ အခါစကားနဲ့ပေါ့နော်၊ ဒီ စာလို့အကျယ် တရားဟောတာ ဖြစ်ပါတယ်။ တခါတလေကျရင် ဒီအနီးနားမှာပေါ့နော်၊ ဒီအနီးနားမှာ ဗမာလိုပဲ နားလည်တယ်၊ အခါလိုပဲ တရားဟောလို့ ဒီနေရာမှာ မသွားချင်၊ ဗမာလိုပဲ နားထောင်ချင်တယ်ဆိုမှ ရှိခဲ့ရင် လာခဲ့ပါပေါ့နော်။ ကျွန်မ ဘာသာပြန်ပေးပါမယ်။ အခါလိုကနေ ဗမာလို ဘာသာပြန်ပေးပါမယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ညီအစ်ကိုမောင်နှမတွေကို အသိပေးချင်ပါတယ်။ ဒါကြောင့်မို့ ယောက်စီတော့ ဖိတ်ခေါ်ချင်ပါတယ်ပေါ့နော်။ တနင်္ဂနွေနေ့ လာပါ။ အတူတကွ ဝတ်ပြုကိုးကွယ်ပြီးတော့မှ နေ့လည်စာလည်း ပြင်ဆင်ထားပါတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ညီအစ်ကိုမောင်နှမတွေကို ဖိတ်ခေါ်ရင်းနဲ့ အသိပေးခြင်းဖြစ်ပါတယ်လို့ arlawq. Yajawr navluf arlawq, aqyuif aqnyir deuq, ghawqmya pov live smq gar haw ngae tiqjawr, aqnyir saqlaq ma-awr tiqsar maqgaq lar nya, aqnyir saqlaq-awr tiqsar maqgaq lar nya laer aernoeq naeqlaf deuq yawtuir ma cawba nya arlawq. Ghawqmya pov ngaq ha ardanqbae ngae narhaq ngae-aq, gaqlar gar nae arlawq, gheurcae gar tiqpov nav laer maeqmaeq ir-a nar beu tiqsar-aer civ laer gaqka ir, caf keuv ka nar tiqpov nav aqdui ha janrnya jeq maqngeur mae. Tiqpov nav ngaq ha jir gaqka ir-aer tiqpov nav narhaq luf gar nae arlawq, tiqpov nav ngaq ha jawrbaw kaq lar gar nae lafnyir paw teu nar, lafnyir paw nae narhaq deuq ardeuq teu nar tiqsar maqkhav laer khawf ghaenya mya lawq. Khoermirnae aernoeq naeqlaf yawduir ma cawba mya arlawq. Maeqhu paw khawfni aernoeq naeqlaf-awr nae cawba naeqlaf-awq laer shar ma de arlawq. Aqyuif aqnyir deuq hawr nae guiqlanq shar caw naeqlaf, aqyuif aqnyir yawqha navluf khawfni guiqlanq huiqma arlawq. Teumirnae nymrcif comment gar tiqpov ga de arlawq. Uqtiq laer toeqnaeq laf-eu dawqkawq anr nga lawq. Uqde, aermawf jeq-aq shaqcaf naeqlaf-euq de aernar shaqcaf naeq ma laer aermawf geuf nga. Ardov bur khawf jawr nga lawq, narhaq luf ma de bur Miqyaer sheuqghae luf. Uqde ardov bur, noeqmawr mya ardov bur nae hawrjeq jar tiqjawr nar ABS sar mawf nya ngae yamawr joer mae arlawq. Khoer maeqhu tiqnan yawhuiq nar khawfni yawmuiq mya ardov bur de. Aqjeq mirnae aernar, ardov bur arlawq, arjeq yawduir ma-aer, nganyaf maqya gaq-awr nae, aqmyan nawq guiqlanq shar caw naeq-awr nae, nganyaf maqya khar lof ngae arlawq. Ardov bur laer aernar, yawqjawr navluf danlar taq nae jawrnaeq laf mirnae khawf guiqlanq huiqmya arlawq. Ardov bur-aq gaqmya de arlawq, nymrcif laer gaq gar hawnu yawqha navluf khawfni guiqlanq huiq-awr nae yawqha navluf khawfni Miqyaer-euq lafkhoer nae gaqmya de laer aernaeq mawf-eu jeq khawf ngeur ma arlawq. Tiqpov oekeuv hawmawf laer mir-a, yaer dawqkawq nymr bae. Oekeuv arlawq, marmeu paw nae, hello my dear, tsawrmyanr lor bi taq nga arlawq. ညီမလေးလား မောင်လေးလားတော့ မသိဘူးနော်။ အမြဲတမ်း ကျွန်မကတော့ ပုံကြည့်ရတာ ညီမလေးပုံစံနဲ့လည်း တူသလိုလိုပဲ၊ မိန်းကလေးနဲ့ တူသလိုပဲနော်။ ဒါကြောင့်မို့ ခေါ်တာမှားသွားရင် ခွင့်လွှတ်ပါ။ လာခဲ့ပါ၊ ဖိတ်ခေါ်ပါတယ်။ အမ ဒီအခါ Outreach Foundation ကို လာခဲ့ဖို့ ဖိတ်ခေါ်ပါတယ်။ Nyaer tiqkawv nymr oekeuv-awq nae, haeqgar bi oekeuv mawf mir-a lawq. Heujeq smrsiq bala ardanqbae jawr-anr paelar ngae tiqpov paraer noeqnaeq ma-a lawq. Tiqpov paraer noeqnaeq ma de. Heujeq aqkaq lor laer khawf jav-awr nae jawrjir yawbui khawf jav mae lawq. Graduation aqkaq lor nar beu, ngaq mirkhanq shiq mirkhanq jawr-eu aqkaqzaq deuq uiqlar-awr nae tiqkawv laer car ja caw tiqkawv laer guiqlanq shar taf-a lawq yawbui jav mae. Heugar bi oekeuv mawf mir-a lawq. Yaer dawqkawq nymr-anr janr ma de-a lawq. Jeq nawr teumirnae maqmeuq paw jawr deuq khawf meuq-a, yawmuiq yawjawr deuq khawf meuq-a lawq. Yaer dawqkawq nymr bae nae smrsiq bala ardanqbae jawr-anr aqkaq lor jawrjir yawbui jawr ngae yawqha navluf cawqcawq tafle-awq laer kurcawq ma de lawq. Nar-awr tiftif laer-awq nyiq pov toeqnaeq laf ngar de lawq. Awr, hello my dear, ယောက်ျားလေးပါ ဆရာမ။ ကျေးဇူးအများတင်ပါတယ်။ အခုလိုပြောပေးတာ မဟုတ်လို့ရှိရင်လည်း မပြောပေးလည်း မောင်လေး အမ မိန်းကလေးလား ယောက်ျား ခွဲခြားလို့မရတဲ့အခါမှာ အခုနကတော့ ညီမလေးလားမသိဘူး sorry နော်။ အခုကတော့ သိသွားပြီ မောင်လေး။ ဟုတ်ကဲ့ပါ။ အမတို့ ဒီ ရဲတခွန်ရုံးကို လာခဲ့ပါ မောင်လေး။ အမ ဖိတ်ခေါ်ပါတယ်။ ဒီတံတားဖွင့် မျှော်လင့်ပါတယ်နော်။ တံတားဖွင့်ဖို့လည်း မျှော်လင့်ပါတယ်။ တံတားဖွင့်တဲ့အခါမှာ ဒီ အမတို့ ဒီ ရဲတခွန်ရုံးကို လာဖို့ လမ်းက ပွင့်သွားသလိုပါပဲပေါ့နော်။ ဒါကြောင့်မို့လို့ မောင်လေးရေ တံတားဖွင့်ဖို့မှလည်း ဆုတောင်းနေပါတယ်။ ပြီးတော့ ယုံကြည်ပါတယ်။ ဒီ အမတို့ အခါ Outreach Foundation ကို ဘုရားသခင် မောင်လေးကို ရောက်ဖူးသည်ရှိအောင်နော် ပို့ဆောင်ပေးမယ်ဆိုတာ မယုံကြည်ပါတယ်လို့။ အမြဲတမ်း ဒီ ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ ဒီ hello my dear ဒီ မောင်လေးပေါ့နော်။ အမရဲ့ live အစီအစဉ်မှာ အမြဲတမ်း ကြည့်ပြီးတော့မှ အားပေးတဲ့ ခွန်အားပေးတဲ့ ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ ယုံကြည်ပါတယ်။ ဒီ အမြဲတမ်းမဟုတ်ရင်တောင်မှ သတိရတဲ့အခါ ဆုတောင်းပေးမယ်ဆိုတာလည်း ယုံကြည်ပါတယ်။ အမတို့ သားသမီးအတွက်ပေါ့နော်။ အမမှာ သမီးလေးတစ်ယောက်ရှိတယ်။ 3 နှစ်ကျော်သွားပြီ။ ပြီးတော့ ဒီ အမတို့ သားသမီးအတွက် ဒီ အမြဲတမ်း ဆုတောင်းပေးတဲ့ သူရရှိတော့ ကျေးဇူးတင်ပါတယ်လို့ ပြောချင်ပါတယ်။ Teumirnae aqyuif aqnyir deuq yaer dawqkawq nymr bae nae aerlawq, aqkaq lor hawr yawjawr jir yawmuiq jav ngae yawqha navluf oe-awr nae cawqcawq tafle-awq laer kurcawq ma de aerlawq. Haeq nymr nae, arjeq lawr, ngaq pyaq yaer dawqkawq nymr bae nae hawmya jeq laeqhmq jeq nmr jav mae aerlawq. Aqyuif aqnyir deuq nymr nae aertaq ma lawr. Jawrjir yawbui hawr-eu aqkaq lor jawrjir yawbui maqkeuv lar minav nyiq siq bala-anr aqma yawbui khawf jav mae aerlawq. Teugar aqma yawbui gar khawf ni oe yawq laer khawf kurcawq jeq pyeuf ma aerlawq. Teumirnae haeq laer parbi siqmawf nya siq. Jar tiqjawr nar beu ABS 36 keuvlar mae lawr. Jar tiqjawr jir nar beu keuvlar nga lawr aerlawq. ABS 36 jawr ngae jawrjir-eu deuq aerlawq. Jawrjir-eu deuq, arjeq lawr, paerkhanq yawpyur lafkhoer pawduq-anr lawr paerkhanq yawpyur saqnawv yawnav laer khawf bi yurle mawf mya de aerlawq nar, ปี 2 ปี 1 deuq-a nar aqkaq paerkhanq khawf ni bi yurle mawf mya aerlawq. Nar jawrjir-eu deuq nar beu purtsov paerkhanq-ir yawdur nae ya tawq mirnae aerlawq. 25 ngae nan uqshoq paw yawnav tawq mirnae yawqha navluf 24 ngae nan ni ya oe keuv naeq nga aerlawq. Nymr pov jawr-aq, ABS 2 3 4 5 6 bi aerlawq. ABS 5 nar yadeuq aerlawq. Aer-awr ni tiqnan khof nar ABS 5 maqanr nga aerlawq. 6 bi laer-aq jawrjir-eu deuq aerlawq. 24 ngae mirnae ya yaf lar nga aerlawq. Teumirnae 25 ngae nan uqshoq paw yawnav tawq mirnae khoerngae nan nae ya oe naeq nga de aerlawq. Teumirnae haeq aqduimaf iqnan ghaq yurgeuf gar maqle-anr siq khoer aerlawq. Dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae aqduimaf ghaq yurgeuf ma laer haeq lof-aer kurcawq jeq khawf pyeuf ma aerlawq. Hawsher, maernmr deuq nuima gm-awr tiqgar taef-aer jawr taf-euq, arnavni muiq-awr arnavni nuikhanr shirlar paq-ir-eu ma. Aqdui-euq nymrjir byov-eu shawr nga, aqdui nymrkhar boeq pyav-eu shawr nga, nymrjir lafkhoer jawr-eu maernmr deuq khawf tsaqler dzoerler-eu deuq byov-ir nga. Teughaq baqnar dawqtmq maqyaer-a, kavghaq baqnar saqbeu maqtaf-a, mawrmaf ghawqnar khaqlaq kawvlar-a, maernmr ghawrnar maqbyov-ir nga. Gawqzif geu kar-eu, or, Yawqha tiq ghaq nuinoeq taef ngae nar, armur heulof ni maqmr nya. Huiqzaq nyiqzaq maeqbawq tiqgar guq nar, aqdui-euq nymrjir huiqlar taef-a. Baoq huiq-awr Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi, muiq-awr zir-eu armur pyeuflar ni, aqdui maernmr maeqbawq tiqgar guq-awr nae gawqzif geu kar-eu. Aqdui-euq nymrjir byov-ir shawr nga, aqdui nymr khar guiq pyav-ir shawr nga, nymrjir lafkhoer jawr-eu maernmr deuq khawf tsaqler dzoerler-eu jeq byov-ir nga. Teughaq baqnar dawqtawv maqghae-a, kavghaq baqnar saqbeu maqtaf-a, dawqbaq baqnar khaqlaq tawvlar-a, maernmr ghawrnar aqma byov-ir nga. Gawqzif geu kar-eu. Or, aqdui maernmr deuq, or, gawqzif geu kar-eu. Yawqha tiq ghaq nuinoeq taef ngae nar, armur heulof ni maqmr nya. Huiqzaq nyiqzaq maeqbawq tiqgar guq nar, aqdui-euq nymrjir huiqlar taef-a. Baoq huiq-awr Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi, muiq-awr zir-eu armur pyeuflar ni, aqdui maernmr maeqbawq tiqgar guq-awr nae gawqzif geu kar-eu. Yawqha tiq ghaq nuinoeq taef ngae nar, armur heulof ni maqmr nya. Huiqzaq nyiqzaq maeqbawq tiqgar guq nar, aqdui-euq nymrjir huiqlar taef-a. Baoq huiq-awr Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi, muiq-awr zir-eu armur pyeuflar ni, aqdui maernmr maeqbawq tiqgar guq-awr nae gawqzif geu kar-eu. Aqdui maernmr maeqbawq tiqgar guq-awr nae gawqzif geu kar-eu. Nawq aqyuif aqnyir deuq, gar comment bof laf nga lawr. Ok. Yaerdawq nymr oe mawf mir-a jeq aerkhawf ni garmawr jer kaq nya laer khawf ni mawfnaeq le nga lawr. บางครั้งนี่ใช่เนาะ ไกลมากที่สุด แต่ Haeq laer garmawr kaq gar jawr-eu deuq nae haeq laer kur cawv-eu sher aer lof-aer, aqkaq lof jav ngae-aq lawr, bi oe mawf mir-a. Arjeq lawr yawqha khoerngae nar, heulof-aer aqkaq lof nar yawqkhof yawqjav maqngeur-a lawr. Aqda saqlof aqyawf nae aqpyar daqtaq khoer ghawqmya khof byanlar mae lawr. Ngaq mirkhanq shiq mirkhanq jawr aqkaq saqdeuq uiqlar-awr nae, uiqlar-awr nae guiqlanq shar taf mawf-eu, sheuqnui khof nawr-aq byanlar-eu nga lawr. Aqkaq lof heu janr laer ghae mae. Teumirnae garmawr kaq gar jawr-eu deuq khawfni nuima bi laeqhmq mawf mir-a lawr. Smrsiq bala ardanqbae jawr-awr ghaenya nar, larkeuv nae, arlawr, aqduimaf aqkaq saqdeuq tiqghaq tiqkhanq jawr lof khawfni haeq gar uiqlar-awr nae tiqkawv lof-aer cawqcawq taf ma laer kurcawq ma. Nar uqde oeqkhof ma bur de, ardov beu gaq, haeq laer arlawr jeq yawqjawr navluf ardov beu nae-aq, arlawr hawjeq ngar nya marya gharduq yawqjawr navluf ardov bur-eu laer ha kur ngae aqyawf yawqjawr navluf dawr nar nae cawba mawf-eu nuima tiqbyan tiqlof-anr nae ngar nya marya, ngar ha aer ngae ha kur ngae gaq-eu mirnae oe nae cawba le khawf ngeur mae lawr. Teumirnae ardov bur khawfni guiqlanq huiqmya dov de. Yawqjawr navluf, yawqjawr navluf ngar nya marya kharlof nae maf laer maqaer naeqlaf ya lawr. Aqyawf maqdan yawle uqduq laer maqngeur nar, aqyawf khawf Miqyaer gaq-awr nae ngar nya marya khawf gaq-eu mirnae, garmawr kaq gar jawr khawfni oe nae oe nae cawba le mirnae khawf guiqlanq huiqmya lawr. Hawr nae ghawqmya pov, ghawqmya pov haeq laer noeqlar mya lawr. Aqdui aqbeu tiqpov nav yawqha taef-aer jawr-eu lof dur mya laer aerkhawfni maqngeur ya lawr. Ngaq gharduq ghawqmya pov noeqlar mya aerkhawfni tiq, Miqyaer ngaq nae jawr, Miqyaer gaq-awr nar, arjeq lawr, yawqha-eu daefzir-anr loflar ngae, gaq-eu lafkhoer cawba naeq-eu tsawrhaq khawf jawr mae laer khoer lafkhoer nae ardawq bur tiq ghaq khawf anr mae lawq. Aqnyoq-aer ghae lof khawfni Miqyaer gaq-awr nae gaq-eu maqda mirnae mae. Teumirnae aqyuif aqnyir yawqha navluf khawfni heulof-aer tsawrhaq jawr-eu paq lawq. Yawqha tiq ghaq taef nya or-e laer noeqlar ngae aerkhawfni paqma dir paqma dir cawba-eu loflar ngae tiqjawr yawqha gharduq aqmyanluf danlar-awr nae Miqyaer-anr gaq-eu lafkhoer yawqha gaq mirnae, aqnur aqjox kaq khawfni arlawq, cawba naeq tsawrhaq khawf aqyuif aqnyir deuq khawf jawr taef-a laer heulof-aer noeqtmq ma arlawq. Nar, dawqcar teubymr narhaq muiq laer mya de. Ngeur mae arlawq. Ngaq laer kar kharjanr ngae miqmaeq tiqpav ngar dawqcar-eu bymr geuf ma arlawq. Aqjeq mirnae nar ghaq bifnaeq laf-eu dawqcar pyeuf mirnae hawmya pov arlawq. Aqdui ha, jeq lawq, Miqyaer gar mr-eu tsawrhaq deuq gharduq khawf muiq-a. Lafnyir paw gar mr nmr tsawrhaq deuq gharduq khawf muiq-a. Hawr nae yawqjir lafkhoer gharduq khawf muiq-a. Nuima maqguv nar arlawq, jeq jav-ir sar-ir-eu teu yawduq ma awq nga. Aqjox-aer gardzaq khawf aqjox jav lof khawfni nuima guv nar arlawq, zifdan ni nyaef cuf taq nar arsaq saq-ir ngae arlawq, ghaqler nya nga. Aqgeu jeq garkawv khawfni gar mr cawq lafkhoer khawf muiq-a, yawqjir lafkhoer khawf muiq-a, Miqyaer gar mr yawkaq khawf muiq-a. Arlawq, dawqcar-eu bymr khar nar ngae, ngaq yawshuif shuif laer ya mir-a arlawq. Dawqcar-eu bymr nar, YouTube sar dawqkawq nymr laer mawf-eu nar YouTube uqduq khawf jav-awr, Facebook uqduq khawfni yurdav taq mae arlawq. Dawqcar-eu tsawrmyanr nar gawqzif geuf kar-eu laer kur mae arlawq. Aqnyir arghoe hawr-eu aqnyir saqlaqma ardeuv nae car taq nga arlawq. Teumirnae dawqcar-eu bymr, yawqha ghaq baq nya or-e laer noeq ngae khawf muiq-a. Nar, arlawq, tiqyamq taq narhaq pov nar ghaq yawshuif shuif laer ya-awr nae, nuima gmr teu lawq, Miqyaer yawshuif shuif laer dawq-anr naeqlaf lof khawf dur mir-a arlawq. Teumirnae guiqlanq huiqma de arlawq. Nar, nymrcif ngar cantae cantae haw naeqlaf-eu aqyuif aqnyir yawqha navluf khawfni guiqlanq huiqma arlawq. Teumirnae nymrcif aqdui ha ghaq yurgeuf gharluf le-anr ma arlawq. Dzeurlaf jawr nar beu hawjeq mae lawr, Kaqnaq mirkhanq-anr deuvzaq garkawv nae tafler-awr nae aqdui ha tiqkawv lof ghaq yurgeuf ma lawr arlawq. Heu jawr nar, aqjeq garkawv ghaq yurgeuf lar nga nar, Miqyaer girdoq-anr kur-euq garkawv nae tafler-awr nae aqduimaf tiqkawv lof ghaq yurgeuf gar le-anr ma arlawq. Miqyaer girdoq-anr kur-euq garkawv nae tafler-awr nae Heu nar yarkhaq dar sanqbof deuvma kof lafkhoer mawrlar-eu garkawv pyeuf mae arlawq. Deuvma kof tiqdeuv arlawq. Heu Miqyaer girdoq-anr kur-eu garkawv nar deuvma kof lafkhoer mawrlar-eu mae. Heugar nar girdoq garkawv yamawr mae arlawq. Myavmyav tiqpav Kalizaq armur guiqlanq dawqmaeq-eu saqlaq saqlaqma deuq girdoq garkawv khawfni maeqhaw taef arlawq. Heu ngae nar beu, Yorsuv dzeurlaf jawr nar Yorsuv shir-awr nae, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq arlawq, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq, aqyawfmaf Yorsuv shir-awr nae Yorsuv maqsiq nya tsawrhaq davlar ngae tiqjawr, aqyawfmaf tanqpaq mawrkawr-anr uqduq tanq-ir laer lawr. Heulof ghae-aer nae, Irsaqleqlav heulof ghae-aer nae, khaeq-aer khav-eu jeq Miqyaer bi keuvle-awr aer-awr ni, aqyawfmaf Miqyaer kur-eu tiqjawr Miqyaer yarkhaq dar tsawrhaq deuq-aq par bi dovlar, aqyawfmaf-anr bi kakhof-ir, aqyawfmaf noeqpov noeqpar hawr nae yarkhaq dar ghaq shir nar-awq ni, aqyawfmaf nuima par par-ir-awr nae, lawr, tanqpaq mawrkawr uqduq par tanq-ir haeq ha nar heulof-aer povpov lavlar ghae nmr. Aryamq lafkhoer arlawq, aryamq lafkhoer pyeuflar-euq garkawv pyeuf mae. Teumirnae, yarkhaq dar-eu sanqbof deuvma kof-eu larkeuv ngae tiqjawr lawq, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq arlawq, tanqpaq mawrkawr uqduq tanq-eu aqyawfmaf nuima povpov lar ghae nmr ngae, haeqgar yarkhaq dar sanqbof deuvma kof-eu larkeuv nar, aqjeq yamawr nga laer nar, haeqgar tiqkawv lof gui ma arlawq. Irsaqleqlav tsawrhaq tanqpaq aqma mawrkawr-anr uqduq tanq-awr, iqbax parmr-euq mirnae, Mirdiqyaq caev-eu tsawrjeuq urlar-awr, khaeq-eu khav-eu uqmov yadaq luf-eu mae. Mirdiqyaq tsawrhaq lar-awr, jeqzaq taegeuf caer pigeuf lar-euq mirnae, Irsaqleqlav tsawrhaq yarsaq-anr laf, khaqlo boe-anr laf, maqngeur nar, duqkhanq-anr laf laer caevyaq caevzaq-aer shaqluf mae. Aqyawfmaf arlawq, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Miqyaer-anr uqduq maqtanq ni arlawq, tanqpaq aqma mawrkawr uqduq tanq mirnae, Miqyaer aqjeq bi ya nar, Mirdiqyaq tsawrhaq bi lar-awr nae, aqyawfmaf-anr aqjeq lawq bi deuvlar bi nyaef lar-euq nar, Mirdiqyaq tsawrjeuq arlawq, urlar-awr nae, khaeq-eu khav-eu uqmov yadaq luf ngae tiqjawr lawq, Mirdiqyaq tsawrhaq lar-awr nae aqyawfmaf aqjeq janr nga nar, jeqzaq taegeuf caer pigeuf, aqyawfmaf jawrmir kharjav dawqtawv yawmuiq jeq dawqtawv yurgeuf jir nga. Nar yurgeuf jir uqtaf nae, aqyawfmaf-anr khaeq-eu khav teu ardzaeq-aer khav mirnae, Aqgar yajawr nga nar arlawq, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq yarsaq-anr laq, khaqlo byan-anr laq, hawr nae duqkhanq-anr laq laer caev yaq caev yaq-aer yashaq-eu. Aqjeq mirnae, aqyawfmaf Miqyaer-anr dawq maqnar-aq ni tanqpaq aqma mawrkawr uqduq tanq-ir mirnae pyeuflar-euq garkawv pyeuf nga arlawq. Nar ghawqmya pov arlawq, aqduimaf Miqyaer-euq dawq-anr maqnar-aq ni, yawqha khar noeq khar lov lof-aer janr-eu nar shaqyanq jeq heu keuvle nga. Irsaqleqlav tsawrhaq arlawq, aqyawfmaf Miqyaer, Yawrshuv aqyawfmaf-aer nae Miqyaer uqduq tanq-eu laq, maqngeur nar, nuideuq-anr uqduq tanq laer bi caer nga, aqyawfmaf Miqyaer-anr taef uqduq tanq ma laer aer-eu mae. Aerkhawf ni Yawrshuv shirjanr nae, tiq yarkhaq dar tiq yasiq taef bi dov law aqyawfmaf nuima povpov lavlar ghae mirnae, haeq-eu pov khawf ni, tanqpaq aqma mawrkawr uqduq tanq-ir-eu mirnae arlawq, Miqyaer Mirdiaq tsawrhaq deuq lar-awr nae bi dov-awr nae khaeq khaq jeq keuvle nga. Nar teumirnae, aqyawfmaf ya caev yaq-eu jeq-awr, yarsaq-anr laq, khaqlo byan-anr laq, maqngeur nar duqkhanq khanq nae laq laer, haeq lof jur yaq jur-aer yashaq nga. Haeq gar aqyuif nyir deuq, ghawqmya pov arlawq, aqdui-aq tiqjeqpaq mrlaeq nar, lavlaeq nar arlawq, caev yaq caev yaq-aer yashaq-eu. Aqcawq mawr gar khawf guv mirnae arlawq, nar-anr paw ngaer jaeq, tiqgar mir dov pov uqcif paw taef-aer can-euq lawq. Uqcif paw aqcawq yufkhav ngae yar maqyufkhav ni, uqcif paw taef-aer can. Nar, tiqjeqpaq laelaeq nar yawqha nae lavlaeq taq nar tsawrhaq yawr-ar khawf maqhaw peuq laer lawq. Maqngaeq peuq maqaer peuq laer lawq. Nar, baryaq baryaq-aer, juryaq juryaq-aer yacan. Nar yawqha tiqjeqpaq janrlaeq taq nar, tsawrhaq yawr-ar yamawr ngae, dawrcoeni maqpar-ir mae. Gar jawr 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 can mae. Gar jawr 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 can-awr ghaq caev bof nyani caev-eu lawr. Aqjox ir bof nya paq nga, aqjox caev bof nya paq nga laer caev-eu ir-eu arlawq. Nar, teumirnae Irsaqleqlav tsawrhaq deuq yarsaq-anr, yarsaq-anr nar sharnoeq-eu sher aqyuif nyir deuq, arnavni saq paq nga laer yarsaq-anr ya caev yaf-eu Mirdiaq tsawrhaq khaeqlar khavlar gar guv mirnae, nar khaqlo byan-anr sher, irkanr khawf yawmuiq manr maqya jawr, khaqlo byan jav gar ya caev-a nae nar, duqkhanq khanq khanq-anr ya jawr nga, mirtsaq-aer duqkhanq khanq-anr nae nar, gar mr khawf ni nar-anr paw maqmr peuq ni uqcif taw paw taef mr-eu paq, uqcif paw taef mr-eu paq. Mirdiaq tsawrhaq-anr guv mirnae lawq. Khoer lafkhoer nae arlawq, Miqyaer, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq aqli taq Miqyaer-or laer aqyawfmaf iqbax sharpyaeq nga Miqyaer-or laer. Miqyaer-anr kur ngae tiqjawr Miqyaer aqyawfmaf-anr cawba naeq mae laf nar, cawba naeq mae lawq, cawba naeq mae. Aqjox cawba naeq nga tiqnan, Miqyaer mqtav khaerkir dawq aqlaf nae mrdzaq-eu tsawrhaq jawr-eu gar oe-awr, nuima khaqduq ni ghae-eu Girdawq-or, Miqyaer nawq naeq-aer jawr-eu mae. Nawr Mirdiqyaq tsawrjeuq-euq aqlaf-euq lafkhoer jawr-eu nawq-euq tsawrhaq-anr kakhof ir-awq. Khoerngae, Girdawq aer-eu, Ngar aqjox-aer kakhof ir nya-eu. Ngar-aq, ardzae-aer shaq-awr zanq-eu tiq ghaq pyeuf-awr, ngaq Da-euq zaq-anr nae aqnyir nyir shaq ghaq pyeuf ma. Aqyawfmaf, arlawq, Miqyaer-anr Irsaqleqlav tsawrhaq laeq-ir mya. Miqyaer-euq iqbax sharpyaeq ngae tiqjawr, tiqnan keuvlar ngae arlawq, Miqyaer mqtav khaer-eu tsawrhaq jawrgar oe ngaq nar, Girdawq laer kur-eu ghaq jawrgar oe nga. Girdawq, arlawq, nuima Girdawq-anr jawrgar oe ngae, aqgeu ngae oe ngaq aernar, Girdawq khoerngae yar aqjeq jawrnmr nga nar, aqyawf caer lawq. Duqkhanq khanq-anr nae, duqkhanq khanq-anr nae ba duqkhanq lafkhoer gar miqdzaq laer civ tanqmya taq nae caer khoer, janrjanr janr ngae yaq-anr, japyuq ni laer yawshaef tanqbya laef-awr nae mqtav ghaqkhaer lawq oe nga. Nar oe-awr nae mawr danqbae khoer aqjeq mawr, aqjeq mawr-eu naeq-aer ngaeq danqbae khoer aqjeq ngaeq nga laer aernar, nuima khaqduq ni ghae Girdawq-or, kurdanq bae-awr lawq. Nuima khaqduq ni ghae Girdawq-or laer kurdanq bae nga. Aermawf nar Girdawq heughaq arlawq. Girdawq ghaq ardzae-aer guv coer-eu tsawrhaq pyeuf. Yawduima guv mirnae aqyawf arlawq. Girdawq ghaq yawduima-aer guv-eu mirnae aqyawf gar mr-awq ni uqbya paw mawf-eu. Mirdiqyaq tsawrhaq-anr guv mirnae, aqyawf-anr diqsaef lar gar guv mirnae, aqyawf-anr khaeq lar khav lar gar guv mirnae, Girdawq ghaq gar mr-eu jeq uqcif sar-anr arlawq, duqkhanq khanq-anr nae, duqkhanq lafov gar miqdzaq laer civ tanqmya taq nae aqyawf caer khoer laeqlaeq-aer jawr aryaq-anr mqtav khaer oe-eu. Nuima khaqduq ni ghae Girdawq-or, Miqyaer nawq naeq-aer jawr-eu mae. Arlawq, mqtav khaer dawqcawq puq le-eu nuima khaqduq ni ghae girdawq nar, khoernav ni guvsaef taq-eu nuima khaqduq ni ghae girdawq laer kur nar beu, aqjox noeq nya arlawq iqnyir deuq. Girdawq cawqguv-aer nae aqyawf-anr tov kur-a mirnae awq cawqguv-ir taf nae, mqtav khaer yamawr taef-awq ni cawqguv-ir nga. Nar aernaeq nga, Miqyaer nawq naeq-aer jawr-eu mae. Nawr Mirdiaq tsawrjeuq-eu aqlaf-eu lafkhoer jawr-eu nawq-eu tsawrhaq-anr kakhof-ir-awq. Aqyawf khawf-aer navni guvsaef nar aqyawf tsawrjeuq parbi kakhof-aer nar aqjox janr-eu, aqjox nya kakhof-ir-awq. Nar khoerngae girdawq aer-eu, girdawq aer khofnaeq nga. Ngar aqjox-aer kakhof-ir nya-eu, ngar aqjox kakhof-ir nya-eu, Miqyaer-eu ngar aqjox kakhof-ir nya-eu. Ngar arcaev-aer shaq-awr zanq-eu tiq ghaq pyeuf-awr, ngaq da-euq zaq-anr nae aqnyir nyir saq-euq ghaq pyeuf ma. Arcaev-aer shaq-eu zanq-anr aermawf jeq aqyawf tiqjeq maqnya aqyawf jeq jeq nya-awr nae shaq-awr nae, nar, ngaq da-euq zaq-anr nae ngar aqnyir saq-eu pyeuf. Arlawq, aqnyir saq pyeuf mirnae, teunav nar maqnoeq tmq-awq lawr. Maqnoeq tmq ni, aqnyir laer lawr. Khoermirnae aqyawf aernaeq nga, guvcoer tiq ghaq pyeuf-anr, ngar aqjox janr nae sheuqdov laf-ir-anr ngaq tsawrjeuq-anr, shaq-eu zanq gar yadaq hawr nae aqnyir nyir saq par pyeuf. Aqnyir saq nar, aqnyir saq nae ngaeqdawq ardov deuq aryiq deuq aernaeq siq maqnarhaq mawf-a. Jeq, cawqtav nyir jaev nae jeq aerlar teu laer khawf ni, bi aer-eu. Aerkhawf ni mqtav khaer nae kur-eu arlawq. Aernaeq-eu, nuima khaqduq ni ghae girdawq-or, Miqyaer nawq naeq-aer jawr mae. Heugar lawq girdawq, girdawq garkawv sharnoeq ngae ngar ngaq-euq garkawv arciv noeqmawr lar mir-a arlawq. Heujeq dzeurlaf ngae yawyaq-anr ngae bar, maqmeuq pawq-anr bofjawr ngae arlawq yawyaq-anr ngae, maernmr ngaq ghaq jawr, maernmr ngaq jawrgar nae ngar, aqbur gar nae nyir saq ngaq lafov aqnyir tiq ghaq jawr arlawq aqli. Nar, bar, jeq lawr, ngaq nyir aqli ghaq arlawq aqnyir saq nar aqli, aqbur ngaq maernmr ngaq nar ardov dov saq, gharcae kaq smr ghaq nar aqbur, nar aqnyir aqli laer ngaq ghaq jawr, nar ngar oe ghaq tiq ghaq lawr, nar-anr ngae, ngaq-anr lawr, arbof jawr ghawq ni awqkar maqnoeq taq nya le. Aqcawq tiq tsawrmawr gui nar nyiq tsawrmawr yagui laer lawr. Aqcawq smq tser peu gui-euq gar tiq tsawrmawr yagui laer. Nar teumirnae arlawq, aqcawq, arjeq lawr, uqcif keuv nar, kavmar miqnaeq nar aqcawq gui nya kawr ngaq-anr gui nya maqkawr. Nar uqcif keuvle nar-awq ni aqjeq janr ngaq-aer nar, ngaqma lawr, naqliq tser laf byan nar yawqkhaq laer-awq ni yawqkhaq-anr geuf-eu nae, arjeq lawr, buvka-eu lafkhoer partaq yawkeuq dov-eu nae arbof gui lawr, maqgui nya mirnae. Nar, maqmeuq jawr nar beu tiqpov nav miqdzaq shir mirnae, ngaqshaq maqcir kanq-anr dov taq-ar nae, arbof gui, maqgui nya mirnae lawr. Nar, maer ter laer nga lawr, arjeq tingca arjeq lawr laer, arbof laer sawrgawv sawrgawv khoerdeuq lawr. Khoerdeuq ngar jeq or maqnoeq taq nya mirnae haeq laer, uqcif paw naqliq arbof sawq keuvlar nar ngar jeq uqcif paw maqyuf kav nya nga. Khoergui nae, naqliq 11 laf 12 laf 1 laf-aer keuv jawrkeuv jawrkeuv tov arbof gui, nyiq tsawrmawr taef-aer yuf yuf-aer laejae laer ma nga. Nar khoernav laejae khawf ni maqmeuq-eu tserdar jawr-anr teu beu arciv yawsaq ma ngar, khoernav li laejae khawf ni maqmeuq-eu tserdar khoer lawr tiqkawv par ga ka-iq nar. Aqjeq nae ga ka nga nar English, Farlanq dawq khoer lawr. Armyav nae ga ka nar nymq-mr keuv noeq nya. 38, 40 nar beu anq nga lawr lawr. 38-aer nae nyiq maf-anr nae tavler ga ka-awr nae tserdar tiqghov ga ka. Arlawr ngoer laer ma ngoer laer ma. Tiqjawr jawr lawr ngoer laer ma ngaq da ngaq jir mqdaeq paq lof. Tiqkawv khof lawr lmq tmr nae bijawr ghawq ni, ngaq-anr yuif deuq nar tserdar jawr-awq jir-anr nae ngaq-anr beu, ngar tiq ghaq taef ma tserdar nyiq khof jawr-eu ngaq maernmr lafkhoer nae. Nar haeq laer noeq nya nar arnav nar yaw-a laer noeq-eu laer lawq. Or, yaw laer nga noeq-eu. Nar-eu gar nae nar, ngaq da jeq par nar, tiqjeq teunav nar maqpaer-a laer lawq. Jawr, awrjeq khoerngae nar khoerngae nuinoeq-aq, Yawqha yaq mirnae bijawr taef mae laer lawq. Khoerngae nuinoeq de, yawqha ngae nuinoeq teu nar maqnoeq nya lar, miqnymr nar nuinoeq khoer maqpar anr ma lawq. Ngaqda laejae nae arbof bijawr khawf ni, bijawr taef khawf ni guiqlanq saef mya lawq nymr-aq. Arnaeq khoerngae ya noeq nya, maqghae nya mir bijawr nya ma nar jeq ur jeq aqcawq tiqkhof jawr nar nyiq khof jawrjawr lawq. Ngar yawqha yawqha aqnyir, ngaq ghaq jawr nae oeq ghaq nar bu aqnyir tsaq mirnae lawq. Arhu jeq gardanr coeq nya laer lawq, aqjeq aqcawq tiqkhof taef-aer jawr ni nyiq khof jawrjawr laer, aqcawq tiq cur mur gui gar nyiq cur mur ya gui gui laer nar, haeq laer janr-iq nga. Arjeq English lawq, Faqlaq dawq teu nae gakaq mirnae nar, nyiq khof tiq khof jawr khof ngae-aq, meuq yaq gov jawr nar lawq. Aqpiq pyeq laer aer mae lawr, aqpiq arnae saqmawr pyeq-a laer aqpiq pyeq, aqpiq cuqshiq taer lor ya laer diq ga. ကျောင်းတက်တဲ့အချိန်တုန်းကတော့ ကျောင်းနဲ့ ကျောင်းကသင်တဲ့ဟာနဲ့ အဲ့လိုမျိုးပဲ တက်ခဲ့ရတာပေါ့နော်။ Nar nyiq khof tiq khof keuv nar beu aqpiq pyeq mirnae lafnyir paw cuqshiq jawr nar, ngar English teu aqjox janr ngaq aernar, aqyawf ngarkawv aqyawf laer lawr tur, arjeq aqyawf-euq tur ganr siq nae duq aqyawf-euq hoqkawr naeq-aer aqyawf-euq garkawv naeq-aer tser ngaq miq tser khof miq jav khoer noeq nya ngaq aqjox janr ngaq aernar, ngar English teu lawr Faqlaq dawq teu laejae jae janrlaf khawf noeqtaq nya ni jeq jeq guiq laer maqanr ni ma. Maqpaq mirnae lawr maqanq mirnae aqjox janr ngaq nar nyiq khof tiq khof jawrgar nar, tiqnan-euq lawr, tiqpov laer guijir guijir guiq taef guijir guijir mawf ghaq haeq laer haw hawr geuf lawq. Sardov haeq laer haw hawr nae haeq laer guiq taef laer geuf lawq. Nar tser ngaq miq tser khof miq anr khoer nar nymr keuvni nya, aqjeq garkawv nga nar, kawnsarlawr aernar mr pyeuf laer tiq hmq-a. Tserdar maqmeuq tserdar jawr haw deuq nymrcif maqmeuq pawnae hawnoeq duq jawr nar khawf ni siqnya taef-a lawq. Kawnsarlawr aernar mr pyeuf haeq bar, mr hawdir nar aqguir jav mae lawr. Aqguir smq guir laer yawcae nar garjir paw nyiq guir laer jav mae lawr. Nar khoer garkawv-anr nar khoer hmq-anr noeq nya ngaq-anr iqnan keuvni aqjox keuv-aq nar ngar English teu laejae jaer maqhaw ni maqpar gaq hmq-a pov-a laer lawr. Tiqmir-euq tiq cur mawr laer lawr, armyav keuv guijir nya nga laer keuv. Armyav pov gui pov gui lar maqsiq nya ngaq-eu tiqkhof lafkhoer lawr, arbof sawq maqkeuv lar maqnav heu tser ngaq maeq tser khof maqsiq nya English khoer lawr. Nar gui gui laer hawr gui nya aqjeq nga laer nar, arbof sawq ngae ya-anr arjeq lawr, aqyawfmaf read the passage laer anr mae lawr. Mr geu nae a, an, r, x, at teudeuq yadawv mae lawr, yatser mae lawr. Teu maqdawv tuq nya jir English teu tserdar teu maqawq nga. Nar, heulof-aer gui-eu mirnae tiqkhof lafkhoer armyav pov gui pov gui lar gui maqsiq nya nga. Heulof gui-eu mirnae, a aqgar anr heu hmq gui ghae nar, sentence heu hmq-anr gui ghae nar, of maqngeur nar at, maqngeur nar the lawr, teudeuq aqgar jav laer, artav nmr mar haeq laer noeq lar nya. Dzeurlaf khawf laejae jaer maqnoeq taq ni, kawnsarlawr aernar pyeuf, this reading is that this village and the two other men is read in the village laer lawr. Mawq ni gui nya nya sawr-aq gui noeq taq jir nya-a lawq. Maq, nyiq khof tiq khoer mawq ni tov maqpar gui-a. Just read. Gui gui dawq, gui gui taef, gui gui-aer mawf jaq. Heumir lafkhoer gar keuv gui keuv, gar keuv gui keuv nar beu gui jir nar ardawq bae nae par gui khof lar laer heu gui gui ir-eu lawq. Tiqkhof lafkhoer gui gui maqnoeq taq. Khoerngae khof nar ngar English tserdar, tserdar armyav maf-anr nae anq ngaq nar, 58 maf maqsiq ya jav. Paqmaq ma. Nar nyiq khof tiq khof nar mathematics သင်္ချာ lawr, သင်္ချာ lawr, D, dov, D tiq hmq. Nar ardanqbae khof maqanq mirnae arlawq yawduir ma-aer nuima cawv-awr nae yawduir ma ngoer-euq arlawq arnav nar yaw maqsiq nya laer nar nyiq khof tiq khof nar nawr-aq anq ma arlawq. Awr nae yaerbof jawr, university physics nae jawrjir-awr nae yaerbof arlawq BTh jawrjir-awr MD arlawq, MACS laer nga lawr nymr MICT anr jav nga lawr her jawrjir-awr nymr yaer dawqkawq nymr gar mr nmr ma lawr. Hawkhof le ngae, girdof lof-aer ngar khawf guvcoer-awr nae aqcawq lof-aer teunav nar noeqtaq nya, dawqtawv noeqtaq nya jir gar anr maqngeur arlawq. Khoerngae yaq nawr yawduir ma-aer ghaq baq-awr nae ghawqshar shar yawghae lar nya maernmr lafkhoer nae aqnyir saq par pyeuf taf nae yaw laer nga laer lawq. Nar, aerkhawf ni ngaqda lawr, Ngaqda-anr guiqlanq huiq-eu tiq hmq nar ngaqda tawrnar nar yawmirnae arbof taqpar jawr bur-a laer tiqjawr-ir maqngaeq haw-aq. Aqnymr yaw khawfni, arbof bi jawrgar lmtmq laer mae ngaqda Yeqsur tsawrganr bi nya mawf mirnae haeq laer tiqdawq ngae-a. Aqyawf nar arbof bi jawr ngae yawmuiq mr maqjawr mirnae aqyawf yaqdeuq arbof yawgor gor bi jawr gor mawf-awr nae, aqyawf nar gar yawmuiq muiq-aer bi mr mawf nya laer. Teumirnae nuijeq gar tiqjeq ngaqda laer jeqbir bi jir maqjav. Arbof bi jawr teu aqda nae bi jeqbir ma laer mae. Arbof bi jawr-eu heu-aq, tiqghaq maqluv geuflar nya mirnae lawr iqnyir deuq. Hawr ngae teu nar maqghof shawq nya aqjeq mirnae bi jawr saef sanqbof daer gui mirnae uqduq cawqpaf cawqsaq jir gar mya laer awq noeq nya nar. Nar aerkhawfni nymr-aq, siqnya lar yawqha khawfni yajawr lar ngae tiqjawr lawr. Ngaqda iqnan keuvni arlawq, ngaqda iqnan keuvni arbof jawr laer aernar lawr, ngaq maernmr tae mr aqsur arkhawf ghaq bif mae. Arbof jawr nar aqcawq-anr tiqjawr bafdav maqdav nae-awq ni bi jawr laer mae, lmtmq laer mae. Aqjeq mirnae yawgor tiv-anr bijawr mawf uqtaf, yasiq tsawrganr binya mawf nya. Nar teumirnae iqnan heu tiv larkeuv heu-aq arlawq, tif Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae awq ngeur nyiq ngaqda arlawq laejae laejae arbof bijawr mirnae khawfni ngeur mae arlawq. Ngaqda hawr, ngaqda taef nmr maqngeur nga lawr, aqda hawq ngeur, aqma khawf ngeur mae. Nar, aqjox-aer shaqyanq keuvle khawfni, arbof taqpar jawr bur, arbof taqpar jawr le-or laer, ngaqda tiqjawr maqaer haw-eu teu hmq-anr guiqlanq huiq nya arlawq. Iqnan siqnya lar ngae tiqjawr, ngaqda nae laejae laejae arbof bijawr naeqlaf-euq aqda aqma nae lawr. Aqjox shaqyanq keuvle khawfni, arbof taqjawr laer maeq-aer naeqlaf ni, laejae-aer nae bijawr naeqlaf mirnae iqnan heu tiv-eu larkeuv ghawq ngeur ma arlawq. Teumirnae, haeqgar nymrcif hawnmq-eu aqyuif aqnyir deuq arlawq. Arbof jawrluf-eu nar khawfni laejae-awq arlawq. Teumirnae ghaq bif mawf mir-a. Girdoq heughaq guvcoer lof khawfni aqyawf haeqlaer siqlar tiqjav Miqyaer-anr siqnya-awr nae Miqyaer gaq-eu tiq ghaq nga laer. Aqjeq mirnae nar, Miqyaer maqsiqnya ni Miqyaer gaq tsawrhaq maqngeur lawnmr khawfni mqtav khaer yawjawr gar maqoe-a lawq. Haeqlaer nuima khaqduq ni ghae Girdoq-eu Miqyaer nawq nae jawr mae laer aer-eu taq. Aqyawf mirtiq tsawrhaq-anr guv khawf guv, Miqyaer khawfni gaq laer khawf ghae paq lawr arlawq. Nar teumirnae, aqyuif huiqdzaeq dzaeq-a jaq iqnan aqda aqma pyeuf aqdui haq lawr yawqha yaq-anr tiv, Miqyaer-anr siqnya lawr Yeqsur Kali hageuf nae Miqyaer garma-anr cannya ni, heu hmq nga aqyuif huiqdzaeq dzaeq-eu arlawq. Yeqsur Kali nae bi tanqpuq-anr bi hageuf-awr nae, daefzir lafkhoer aqyawfmaf garma maeqhu paw le ngae tiqjawr arlawq. Miqyaer-anr lafkhoer cannya ni lawr. Heu hmq nar ngaqda lawr ngar arkhof tser yaeq khof nae yaerbof bijawr laer ngaq taer maqngeur ya lawq, ngaq maqnymr nymr ngaq ardov dov saq ghawq jeqdmr jawr nae-aer Miqyaer gar mrluf mae. Ngar tiq ghaq nymr jeqha jawr nae mrluf nga lawr, ngar aryuif nyiq ghaq nar nmr-aq, nymr-aq Miqyaer gar maqmr nmr-a lawr. Awr jeq, tiq ghaq nar Malaysia jawr nae, awr jeq lawr, gar mrluf mae. Awr jeq nar tiq ghaq nar meuq yaqkov jawr nae gar mrluf mae lawr. Ngaq nyir nyir saq nar Miqyaer jawrgar uqjawr ler mae lawr. Teumirnae ngaqda ngaq maernmr yawqghaq navluf-anr yaerbof bijawr bijawr mae lawr, ngaq maernmr ngaq ghaq luf yaerbof, tiq ghaq taef nga yaerbof maqjawr ngaq aryuif arlawq. Ngaq laftav ghaq nar yaerbof maqjawr haw ya. Aerkhawfni, Miqyaer guiqlanq tiq ghaq ngaq maernmr yawqghaq navluf arlawq, ngaqda ngaqma Miqyaer-anr bisiq nya larni dawqpae taq-awr nae maeqnaeq laf-euq mirnae yawqghaq navluf Miqyaer-anr, Miqyaer gaq-awr nae arlawq, bi dav paw maqaer arlawq, ghawqmya jirdzaq-anr nae mrluf mae arlawq. Ngaq aryuif heugar ngaq laftav ghaq yaerbof maqjawr nga laer aqyawf Miqyaer guiqlanq tiq ghaq Yeqsur nae tanqpuq-anr Yeqsur Kalizaq-awr nae aqyawf-euq iqnan nuijan heu-aq arlawq, nuijan zif gar nae ghawqmya pov gardzaq garkawv maqjav laf nar jav mae, shaqzanq keuvle-awq ni, aqjox keuvle teule-awq ni, Miqyaer ngaq nae jawr mae laer aryamq tsaqlar ngae Miqyaer ngaq-anr ciqhuiq ciqgor naeq mae laer aqyawf nuijan heu navni-a. Teumirnae ngaq aryuif arlawq, ngar aryuif nyiq ghaq jawr ma. Ardov tiq ghaq laer lawr nymr-aq, nymr nar beu, nymr nar aqnyir nyiq ghaq jawr. Ngaqma Miqyaer nae ghawqjawr ler ngae tiqjawr ngaqda, jeq nymr aqma yaq khawf jawr ma arlawq. Aqma yaq khawfni, aqma yaq-anr khawfni guiqlanq huiqmya aqyawf khawf guiqlanq sharcaw-awr nae ngaq maernmr gaq-eu lafkhoer arlawq, yawqjeq khar nya lof-aer suqtur naeq mae, cawba naeq mae arlawq. Aqnyir nyiq ghaq jawrle aqbur tiq ghaq li tiq ghaq laer lawr. Teumirnae aqyuif nyir dawq ghawqmya pov yawqjir lafkhoer lawr, yawqha maernmr lafkhoer nyir saqnya ngar, teq laer mya jeq maqnya noeq nar khawfni heulof ghaq bif mawf mya. Tiq, Yeqsur nae tanqpanq Yeqsur Kali hageuf nar, aqda aqma deuq arlawq, yawduima-aer yaq yawqha yaqdeuq-eu ghaq bif-awr nae, laejae-eu nuima anrlar nae ghaq bif teu yawduima yaerkhanq nga laer haeq gar nae, ngar Girdov daefzir nae jawrgeuf ma arlawq. Teumirnae Girdov heulof-aer naeq ngae Girdov haeq laer tser mr-aq, ardanqbae ngae-aq Girdov Miqyaer khaer-eu lof-aer maqmr mawf-aq. Aerkhawf Miqyaer Girdov jancoer ni lawrnaeq lar-eu jeq-anr miqdzaq nae bipuiv dzaq jir-awr, Girdov Miqyaer-anr nawr ngaq naeq-aer jawrluf nga laer siqduq ni, tserbymr saefkhawf-anr yurtaq-euq yawr cafhmq tiqjawq guiqcanr ni bijav-awr, yawr cafhmq-aq ceuq bi aq lawr laer shar-euq lof-aer bipyeuf lar-euq uqtaf, Girdov nishawq uqshawq-aq, yawr cafhmq guiqcanr ni bijav-awr, jawqjawq-aer aqciq ni bijav laf-awq laer par shar-euq lof-aer, nishawq haw-ir ngae-aq, par pyeuflar taq-awr jav-eu gar mawr-euq mae. Girdov heudeuq dawqtawvluf-anr yamawr-awr, Girdov nuijan myaqlar-awr ghaq anrlar-euq mae. Girdov aqyawf-anr mqtav khar lof oe nae aer le nar, aqyawf laer tov ngeur nar, Miqyaer ngaq nae jawr mae laer ngeur nar, aqyawf nae lawr-eu, aqyawf nae arlawq lawrnaeq lar-eu jeq heugar nawr hageuf naeqlaf-aer nar beu, Girdov lawr-eu jeq laeqhmq ir-awr, arlawq yurlaf-awr nae, heugar khaqlo uqduq yurdav ngae tiqjawr arlawq mqtav khaer jav nar aqyawf-eu jeq nae, mqtav khaer nae arlawq miqdzaq nae bipuiv dzaq jir-eu, or Miqyaer jawr nga laer aerkhawf ni Girdov ngaq-anr heunav maqtser Miqyaer jawr nga laer bisiq duq ni gharduq, aqyawf shar-aq arlawq Miqyaer-or laer, ardanqbae ngae-aq, tserbymr safkhawf-anr yurtaq-eu, arlawq tserbymr safkhawf yurtaq-euq yawr cafhmq tiqjawq guiqcanr ni bijav-awr, yawr cafhmq tiq hmq yurtaq-awr nae, tserbymr safkhawf-eu gharcaer ka yawr cafhmq yurtaq-awr arlawq, yawr cafhmq taef-aer ircuf bi aq-awr, ceuq bi aq-awr, garjir tawrtawv guiqcanr ni bijav naeqlaf laer shar nga Miqyaer arlawq. Nar, Miqyaer Girdov nae kharshar-euq lof-aer, tiqmir mirlali ceuq khoernav ga-eu arlawq, garjir gartawv-aq guiqcanr ni jav-awr nae, yawr cafhmq khoer hmq-anr taef-aer aqciq ni jav-eu. Aqyawf yaerbof lafkhoer jov-aer taq nga nar arlawq, yawr cafhmq gar aq ircuf khoer laer nyaefdov ngae kavlama tiq hmq byanlar laer aertaq. Nar garjir gartawv-aq guiqcanr ni jav arlawq, ircuf maqav. Nar Girdov aqjeq-aer nga nar, nyiq pov tiqpov siq Miqyaer-or, yawr cafhmq khoer hmq mae arlawq, yawr cafhmq guiqcanr ni bijav-awr, garjir gartawv-aq ceuq aqciq ni bijav naeqlaf laer aqyawf tiqpov par shar ngae tiqjawr, arlawq khoerngae mir tiqmir mirnae janr janr uqshawq paw haw-aer ngae tiqjawr, garjir gartawv-aq aqciq ni jav-awr, yawr cafhmq-aq guiqcanr ni jav gar yamawr-euq mae. Haeq khoerngae Girdov arlawq, or Miqyaer ngaq nae jawr nga laer ghaq anrlar-awr nae arlawq, aqyawf nuima khaqduq ni pyeuflar-euq mae. Aqyuif nyir deuq-or, ghawqmya pov arlawq, Miqyaer nawq ngaq nae jawr nga laer, ghawqmya pov Miqyaer ngaq nae jawr maqsiq-or, Miqyaer ngaq nae maqjawr nya-or laer noeqlar ngae, Miqyaer-or, ngaq nae jawr-eu bisiq naeqlaf laer, nawr Miqyaer-anr tser mr nya maer laf laer aernar khawfni, tser mr haw nya taef-a. Arkhawfni tiqpov nyiq pov taf-aer taq tser mr-awr lawq. Miqyaer-aq, aqmuiq muiq, nawr ngar aqmuiq muiq nir gha nya Miqyaer maqngeur lawq. Tser mr-awr aer-eu-aq, yawqha paq mar dir Girdov daefzir nar Miqyaer ngaq nae jawr mir-a laer siqduq ni gharduq, aqjeq mirnae aqyawf-anr Miqyaer aqyawf-euq tsawrhaq deuq aqyawf ya sheuqdov ngae tiqjawr, aqyawf guvcoer tsawrhaq pyeuf mirnae lawq, nuima khaqduq ni anrlar ni gharduq, or Miqyaer ngaq nae jawr nar aqyawf irpeuq ma janrpeuq ma laer, haeq mr siq haeq mr, Miqyaer aqyawf yawf siqduq mawf mirnae Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu jeq pyeuf nga. Iqnan nawq nga daefzir Miqyaer-anr maqsiqduq-eu tsawrhaq jawr nar siqduq mawf mir-a Miqyaer-or laer aer ngae tiqjawr Miqyaer-anr shar nya mae aer lawq. Teumirnae Miqyaer aerkhof naeqlaf nar nawr maeqhu paw yale tsaf nga lawq. Teumirnae ghaq bif mawf mir-a aqyuif nyir deuq. Iqnan nymrcif haeq gar maqsiqduq ni jawr nar khawfni, Miqyaer-anr siqduq nya ni Miqyaer-anr guiqlanq shar-awq laer heulof-aer ghaq bif mawf mir-a de lawq. Khoernar, Girdov Irsaqleqlav tsawrhaq guirzaq geuflar-awq laer cawq ngae, 32 tanr ghaq arlawq byanni uiqlar-euq mae. Girdov Irsaqleqlav tsawrhaq-anr kakhof-eu laer guirzaq yurluf-eu garkawv Mirdiqyaq tsawrjeuq yagaq-awr, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr guirdeuv laer Irsaqleqlav tsawrhaq jawr-eu dawqpae saef ghawv ghawv-awr, guirdeuv deuv-euq arnan-anr dawqluf-eu Mirdiqyaq-euq guirzaq deuq-aq, yawkhav-aer myaq-awr ghaq khawf khavdui dui-eu mae. Heugar nae Girdof arlawq, ประกาศ nga nga arlawq, aer ghae nga. Heu, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-or, guirzaq geuflar mawf-eu deuq guirzaq geuflar nya mae te laer Girdof nae aer ghae tiqjawr arlawq. 32000 ghaq arlawq, 32000 ghaq guirzaq geuf. Nar Mirdiqyaq tsawrhaq yagaq nga Girdof. Guirdeuv deuv ardeuq guirzaq laeqhmq nmq mae laer yagaq jawr Mirdiqyaq tsawrhaq khawf Girdof nae deuv laer aqyawfmaf khawf guirdeuv deuv arnan arnan-anr dawq nae laeqhmq. Nar Girdof aqyawfmaf arlawq, guirdeuv deuv ardeuq Girdof nar baq-anr laeqhmq nga lawq, guirdeuv heu guirdeuv ir-eu gharduq, Mirdiqyaq tsawrhaq naeq-aer deuv gharduq, arnan khoernan-anr deuv ir gharduq arlawq, ghaqkhav-awr nae laeqhmq duidui-eu aryamq pyeuf nga arlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, iqnan nawq ngaq daefzir Miqyaer nawq ngaq naeq-aer jawr mya laer siqduq nar, guirdeuv deuv ya laeqhmq aertaq guiqlanq saflar paw ciqjaq nawr ngaq khawfni yawqjawr nav yadeuv jav mae arlawq. Teumirnae nawr guirdeuv deuv ngae tiqjawr, Miqyaer nawq ngaq nae jawr mae laer siqduq nar, Miqyaer nawq ngaq maeqshi jawr nae guirdeuv deuv naeqlaf-eu Miqyaer pyeuf mae. Hawr nae yawqha dzerdzaq ya laeqhmq jeq jav mae laf nar, ya laeqhmq jeq jav mae arlawq. Aqjox ya laeqhmq-aq, guirdeuv deuv gar ghaqler ni, Miqyaer nae aryamq yur, Miqyaer yaerbof yaerdawq keuv, Miqyaer nae guiqlanq shar arlawq, dzardzaq sheuq guiqlanq shar deuq khawfni jawr taef-a. Teumirnae heulof-aer yawqha paw khawf laeqhmq taq nar, gardzaq garkawv jav nae guirdeuv deuv ngae yamq tsaqlar ngae arlawq, Miqyaer nawq ngaq nae jawr nae cawba mae guirdeuv teu ghaqler ni, Miqyaer nawq ngaq nae cawba naeq mae laer heulof-aer ghaq bimawf mir-a arlawq. Teumirnae dzawgeuf-eu jeq arlawq, Girdof Miqyaer kur-eu jeq-anr yawduq baw-awr nae nuijan anrlar-awr ghaqkhav lar-euq mae. Miqyaer-euq gar aqdir nuima keuv-awr, nuima keuv-awr nae mr-eu tsawrhaq cawq jawr-eu mae. Girdof Miqyaer nae kur laer aqyawf yawduq baw mae. Girdof jawrgar lawq mqtav Miqyaer mqtav khaer oe nae nuima khaqduq ni ghae Girdof-or, Miqyaer nawq nae jawr mae laer aqyawf tsawrjeuq-anr mi kakhof ir ni gharduq Miqyaer Girdof-anr kur-euq mae. Iqnan nawq ngaq daefzir khawfni arlawq Girdof kur-eu laer, iqnan nawq ngaq daefzir khawf Miqyaer nawq ngaq kur mae. Iqnan ngaq daefzir ni-or, nawr ngaq maeqnan can taeq lar-eu laer Miqyaer khawfni ngaq-anr kur naeqlaf mae nae iqnan ngar Miqyaer aqyawf mirkhanq gharduq Miqyaer ngaq-anr kur naeqlaf-aer yur naeqlaf mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Miqyaer yawshaef khanqsaer heulof-a lawq. Ngar nuima tiqpawf huiq kar maqya. Miqyaer ngaq-anr kur ngae, ngar tiqpawf-aer taf laer cantae ler jir maqngeur-a lawq. Girdof lof-aer tov lof-aer Miqyaer khawfni tov lof-aer tiqjeq ja maqnga jir. Hawmya pov-a lawq, Miqyaer nawq ngaq-anr kur ngae tiqjawr, Miqyaer ngaq nae baqmar dir jawr mae-a noeqlar nya-a lawq. Girdof lof-aer, aerkhawfni Miqyaer nawq ngaq kur-eu duq nae siqduq nar-a lawq, maeqhu paw ler tawv ghae-a lawq. Aqjeq gardzaq garkawv javlar-awq ni, Miqyaer nawq ngaq nae jawr nae sheuqhae naeqluf mae laer aqyuif aqnyir deuq heulof ghaq bimawf mya-a lawq. Teumirnae Miqyaer kur-euq maqdur tsawrhaq jawr nar khawfni, Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu lafkhoer lavduq yawq laer heulof-aer ghaq bimawf mya-a lawq, aqyuif aqnyir deuq-or de. Teumirnae arsaq saq-eu dawq, Miqyaer Girdof-anr kur-eu gar nae-a lawq, gardzaq garkawv keuvle ngae nan ngaq-anr kur-awq. Ngar nawq-anr bibuq ir-awr, nawr ngaq-anr jaceuq taef-a. Jaceuq deuvma 50 deuv 55 lafkhoer lof-aer taq-euq mae lawq. Gardzaq garkawv-anr keuvle Miqyaer nya aqyawf kur-euq jeq. Aqyawf kur ngae tiqjawr aqyawf uqduq-anr nae aqyawf bibuq ir-awr, iqnan-a lawq, nawr ngaq-anr jaceuq taef-a ngae tiqjawr Miqyaer gardzaq garkawv gar nae bibuq ir ngae tiqjawr Miqyaer-anr guiqlanq huiqma laer jaceuq nya lar taef. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, haeq nymrcif haeq laer ghaq bimawf mya de-a lawq. Haeq gar hawnuiv nymrcif yawqha navluf Miqyaer kur-eu maqduq nya laer nar-awq ni, Miqyaer-anr guiqlanq shar-awq lawq. Miqyaer kur-eu duq mya laer nar khawfni, a lawq, nuima povpov lavlar maqghae ni, Miqyaer lafkhoer nuijan-anr lafkhoer maeqhu paw le ganr le-awq, maeqhu paw le gav le dav le-awq, Miqyaer heutsov taq-anr nae le-awq laer haeq heulof-aer ghaq bimawf mya-a lawq. Ghawqmya jeq guv-eu jeq shaqzanq keuvle ngae tiqjawr, Miqyaer nawq ngaq nae jawr mae laf nar jawr mae. Girdof nae jawr-eu Miqyaer iqnan, niqniq nae jawr-eu Miqyaer pyeuf laer iqnan gar nymrcif gar hawnuiv aqyuif aqnyir yawqghaq navluf khawfni, yawqghaq navluf nae khawfni jawrluf-eu Miqyaer pyeuf mae. Miqyaer-a lawq, aqkar maeq-aer nymr mae, aqjeq dzeurlaf ngae maeq-aer nymr mae, aqkar maeq-aer li-eu maqbaw ni daef-eu Miqyaer-a lawq, nawq ngaq nae aqmyanluf jawr nae sheuqhae naeqluf Miqyaer pyeuf mae laer, yawshawr saflar ghawqni nawq ngaq nae aqmyanluf jawr aernoeq naeqlaf-awr nae ghaq bifnaeq laf-eu Miqyaer pyeuf mae. Yeqsur Kali iqnan nawq ngaq-anr duq shirdan-awr nae kamq shir-anr ghofdaef lar-euq ghaq maqjir-a lawq. Yawjawr navluf yawqnan navluf kakhof naeqlaf-awr nae yawshuif shuif laer ghae-eu jeq, Miqyaer yawshawr saflar ghoe-awr nae nawq ngaq daefzir-anr panmaeq naeq-awr sheuqhae naeqluf mae laer haeq lof-aer ghaq bimawf mya-a lawq. Aqyuif aqnyir deuq-or, a lawq, nymrcif ghaq yurgeuf nar heugar saq ma de-a lawq. Miqyaer girdan kur garkawv nae tafler-awr nae nymrcif hawnoeq aqyuif nyir yawqha navluf khawf ni tiqghaq tiqjeq dzaq nae ghaq za mae laer noeqtmq ma arlawq. Teumirnae arlawq ngar comment tiqpov gaq de. Tiqkawv mae, ngaq ha nar English 27 ma. Hawrgaer ma maqler ye. 27 nae gaka ngaq-awr aqma lawq 38 ba. 40 sov av nae nawr. Oeqtser nar-awq gar nae 37 nae gaka-awr jar tiqpov nar beu 58, 58. Aqma maqma bu soeq mawf nae nae caf laf pyeuf nae taer dawq maqma myaeq daq mae. Aerni gmrciv ma bae. Tov lof mae lawq. Teumirnae bi taedzae-awr nae saqluf le de guiqlanq shar caw naeqlaf de. Naqzaq aqkaq deuq gharduq, nanqzaq aqkaq deuq gharduq laer jeq nga lawq. Eude arlawq nymr, aqgar nymr guiqlanq shar caw naeq ma de arlawq bi taedzae-awr nae saqluf-eu arlawq noeqkeuv mya arlawq ghawqmya pov shaq-eu yanqjeq keuvle ngae, uqsoe jeq Irsaqleqlav tsawrhaq deuq nuima povpov lavlar ghae-awr nae, arlawq aqyawfmaf aqjox-aer yasaq nga nar, yasaq-anr jawrjawr yasaq, khaqlo byoe-anr jawrjawr yasaq hawr nae, duqkhanq khanq-anr nae jawrjawr yasaq mae lawq. Aerkhawf ni Miqyaer aqyawfmaf-anr kakhof gharduq Girdawq-anr laeqhmq naeqlaf-euq lof-aer nymrcif aer gar arlawq bi taedzae-aer nae shaqnoeq heu nar, Yeqsur Kali-anr janlar-awr nae bi taedzae-euq gar aermawf paq arlawq. Teumirnae Yeqsur Kali-anr janlar nae bi tae Yeqsur-aq arlawq Miqyaer-aq maqbyaerdzaeni Miqyaer-aq aryamq tsaqlar ngae sheuqdov-eu tsawrhaq, sheuqdov-eu aryamq, sheuqdov-eu garma pandanr naeq-awr laeqhmq naeq mae laer heulof-aer ghaq bimawf mya de arlawq. Noeqkeuv mya, noeqmuiq mya, jeq shaqyanq jeq teu yatanq puq deuq maqawq ya arlawq, maqawq ya, maqawq ya. Jeq nuigaq khawf keuv-awr nae guiqlanq khawf sharcaw ma de arlawq. Teumirnae ghaqbaq baqni shaqyanq jeq keuvle ngae yashaq nmr nmr beu nawqha ngar lawq arlawq nymr guiqlanq sharcaw naeqlaf-aer deuq. Aerkhawf ni Miqyaer lafkhoer nuijan anr-awq arlawq. Heu nar beu, nawqha nmr ngaeq-aer awq bu lan saqlaq ma-awr laer khawf ni noeq deuq khawf jawr paq arlawq. Haeq laer aermawf mya arlawq. Ngaq ha khawf ni nawqha saqluf mae laer siqnya-eu nar nuima lafkhoer keuvni narlar mya arlawq. Khar ghaenya nymr ngaq ha cawba naeq nya Miqyaer-or laer Miqyaer lafkhoer tiq maernmr pyeuf mirnae guiqlanq sharcaw taq-aer tiqjeq maqjanr nya nya arlawq. Aerkhawf ni Miqyaer-aq guiqlanq sharcaw deuq-eu tersar narhaq-awr nae Miqyaer arlawq aqyawf taqkhaer bi oe-awr nae garma pandanr naeq taef-a laer jan ma arlawq. Teumirnae arlawq haeq gar nymrcif haeq gar jir nar guiqlanq sharcaw naeq ma de arlawq. ဆရာမလည်း မြန်မာနိုင်ငံကထင်တယ်နော်။ ဟုတ်ပါတယ်။ ကျွန်မဇာတိက တာချီလိတ်ကပါ။ အမ တာချီလိတ်ကပါ မောင်လေး။ မိဘတွေက တာချီလိတ်မှာ အခါလွန်အခါမှာ နေပါတယ်။ အမက ငယ်ငယ်ကတည်းက 10 နှစ် ဟိုး 10 နှစ်ကတည်းက ရန်ကုန်မှာ ရောက်သွားပြီးတော့မှ ရန်ကုန်မှာ ကြီးလာတာ ဖြစ်ပါတယ်။ အမ university ပြီးတော့ ကျမ်းစာကျောင်းလည်း ရန်ကုန်မှာ ပြီးတာ ဖြစ်ပါတယ်။ အဲ့ဒီကနေ အမက ဒီ ဘန်ကောက်မှာပေါ့နော်၊ ဘန်ကောက်မှာ ကျမ်းစာကျောင်း သွားတက်ပြီးတော့ ပြီးတာနဲ့ အခု ဒီ ချင်းရိုင်မှာ အခါ Outreach Foundation မှာ အလုပ်လုပ်နေတာ ဖြစ်ပါတယ်။ ဒါကြောင့်မို့လို့ အရင်တုန်းကတော့ အမ ဒီမှာက ဗမာလိုပြောတဲ့လူ မရှိဘူးပေါ့နော်။ ဒီ အခုချိန်ထိ မရှိပါဘူး။ အရင်တုန်းကတော့ ဗမာလို မပြောတဲ့အခါမှာ နည်းနည်းတော့မှ နဂိုကတည်းက မပြေပါဘူးဆိုမှ အခါလူမျိုးဆိုတော့ ဗမာလိုပြောတာ မပြေပါဘူးဆိုမှ ဒီ အခု ဒီ line မလုပ်ခင် အချိန်ထိတော့ ဗမာလို မပြောတာ ဖြစ်တဲ့အတွက်လေ အထီးအထီး ဖြစ်သေးတယ်။ အရင်ထဲမှာ မပြေပါဘူးဆိုမှ ပိုမှ မပြေပြန်ဘူး။ အခုက ဒီ live အမရဲ့ live အစီအစဉ်မှာ ဒီ ဗမာလိုရော အခါလို ပြောတဲ့အခါမှာ ဗမာလို ပြန်ပြီးတော့မှ ပြောရတာ ဖြစ်တဲ့အတွက် နည်းနည်းတော့ အဆင်ပြန်ပြေလာပြီ။ အနည်းဆုံးတော့ ဒီမှာ ဗမာလိုပြောတဲ့လူ မရှိပေမဲ့ ဒီ live လွှင့်တဲ့ အစီအစဉ် တနင်္ဂနွေညမှာ ဗမာလို ပြောရတာ ဖြစ်တဲ့အတွက် စစချင်းတော့လေ ထစ်တယ်။ ဘယ်လိုပြောမလဲ အခု အမ ဒီမှာနေတာ 8 နှစ် 9 နှစ်ထဲ ဝင်ပြီဆိုတော့ စရောက်ကတည်းကနော် ဗမာလို တစ်ယောက်မှ မရှိဘူးဆိုတော့ ဗမာစကား မပြောရတဲ့အခါကျတော့ 4-5 နှစ် ကြာလာတဲ့အခါမှာလေ ဘာလဲ Taer maqpyeuf nya nae tae le. ပြောရင် အားတရဖြစ်ဖြစ် အခုဒီ live လွှင့်တဲ့အချိန် ရှိလာတဲ့ ကျေးဇူးတော်ပဲ။ ဗမာလို ပြန်ပြောရတယ်။ အခုတော့ ထစ်တော့ထစ်တယ်။ ဒါပေမဲ့ ပြန်ပြီးတော့မှ နည်းနည်းအဆင်ပြေလာတယ်ပေါ့နော်။ ဒီ လေယူလေသိမ်း ပြောချင်တာပေါ့နော်။ ဒါကြောင့်မို့လို့ အမ ဟုတ်ပါတယ်။ ဗမာပြည်နေ လာပြီးတော့မှ ဒီမှာ ချင်းရိုင်မှာ အလုပ်လုပ်နေတာ ဖြစ်ပါတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ပြောချင်ပါတယ် မောင်လေးရေ။ Guiqlanq huiqma de, aqnyir saqlaq ma-awr, hawluf ma de, narhaq luf ma de. Eu de, guiqlanq huiqma arlawq haw-awr nae, cawnae taer haw naeqlaf maqaer, ghaq bif naeqlaf maqaer, guiqlanq sharcaw naeqlaf-eu, guiqlanq huiqma de, aryiq aer aer jawr nga arlawq, aryiq aer aer guiqlanq huiqma de. Aqyawf nar hae laer aer-a. Aqnyir saqlaq ma-awr laer, tiqjeq maqbof nya-awq ni, aqkaq deuq nae bof-aer caev saq nae maqbof de-aer nae aqyawf hawluf mae laer, aqyawf hawluf ma laer, aqyawf tif laer bof nya ma mir tif laer bof-anr le nga lawq, aryiq aer aer guiqlanq huiqma de arlawq, ja tiqjawr jir nar mawr jir ma yif-eu le. Nar, narhaq khawf, ngaq har khawf aqkaqzaq mirnae aqjeq laer ngaeq khawf, ghovshaw lar mir-a de. Ok, guiqlanq huiqma de arlawq, aqgeu jeq dawq nae ngaeq khawf ghovshaw lar mir-a laer aermawf geuf nga-awr. Eu jeq lawr, aqkaq dawq nae khawf muiq-ar, maq dawq nae khawf maqnyiq jeq luf ghovshaw naeq mirnae, ghovshaw lar mirnae guiqlanq huiqma de nyir-awr de. Aqnyir arlawq hello ma de-a, guiqlanq huiqma de-aq, yawjawr navluf teulof aernaeq lafkhoer ghaq pyeuf mir-a. Hawr nae nymrcif arlawq, nymrcif haeq gar รายการ ngar ardeq cantae cantae naeq laf, aqyuif nyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma arlawq. Ghaq yawdui ma dzaq mir-a arlawq, nawqha nae gar comment bof naeq le khawf muiq-ar. Heujeq lawr, guiqlanq sharcaw naeq luf ma de, hawluf ma de, nar, narhaq luf ma de laer aernaeq laf teu yawdui ma-aer ghaq pyeuf nya arlawq. Ngaq gharduq maeqhu paw laf-ir janr ma laer noeq ngae aer laer, ngaq-euq gharduq guiqlanq sharcaw naeqlaf-awr nae ghaq bifnaeq laf tsawrhaq dawqluf-a siq, jawrluf-a siq, jawr mae laer noeqtmq jeq jav mirnae khawf ni maeqhu paw ni ganr nya mir-a arlawq. Teumirnae Miqyaer-anr guiqlanq huiq uqtaf nae haeq gar nymrcif hawluf aqyuif nyir yawqha navluf khawf ni guiqlanq huiqma laer aerkhof naeq mawf jeq khawf ngeur ma arlawq. Teumirnae nymrcif nar arlawq, nymrcif nar, ngaq-euq aryamq arlawq, laqkhaq caer guiqlanq dawq aryamq haeq heugar saq ma arlawq, aqyuif nyir deuq-eu de. Aqkar jawr parmawr joer ma. Aqkar jawr janrnan nan parmawr joer ma arlawq, noeqtmq ma arlawq. Aqkar jawr khawf ni aqduimaf tiqkawv lorlar-awr nae ghaq yurgeuf kar-eu laer haeq lof-aer kurcawq ma de arlawq. Nymrcif nar, dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae arsaq saq-ir ma de, aqyuif nyir deuq de arlawq. Haeq gar nymrcif hawluf aqyuif nyir deuq maqaer arlawq. Arsaq maqsaq-ir siq khoer arlawq, uqshoe guiqlanq sharcaw naeqlaf laer aer mae lawr arlawq. Teumirnae guiqlanq shar-awr nae dawqcar tiqbymr narhaq nae arsaq saq-ir ma arlawq. Ngar guiqlanq tiqpov shar ma de. Aqda Miqyaer-or, nawq guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-or, guiqlanq huiqma de. Nymrcif laqkhaq caer guiqlanq dawq aryamq heugar lar-awr nae, Miqyaer-or, tiqkawv lof ghaq yurgeuf lar aqyuif nyir yawqha navluf gharduq khawf guiqlanq huiqma. Aqyawf ha daefzir lafkhoer aqgeu jirdzaq-anr lof-aer nae aqgeu jirdzaq guirdeuv yadeuv laer Miqyaer nawr dawqtawvluf siqnya mawrnya Miqyaer pyeuf mae. Teumirnae aqyawfmaf yawqghaq navluf daefzir Miqyaer-or, nawq lafkhoer anaeq ma. Nawr jawr nae siq naeq siq hawr nae bi taedzae-awr nae shaqluf-eu Miqyaer-or, shaqluf-eu Kalizaq deuq khawf ni noeqkeuv mya. Shaq-anr yawq-anr jeq ya tanqpuq ngae tiqjawr Miqyaer-or, nawq-eu jawrpaw uvlar-awr nae nawq-anr jan jeq heu, ngar Miqyaer maqpar jan ma laer nuinoeq anrlar maqngeur. Aqjox shaq-anr yawq-anr jeq ya tanqpuq lof khawf ni, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr nae ngar Miqyaer-anr jan ma. Aryamq tsaqlar ngae Miqyaer aqyawf mqtav ghaqkhaer khaerlef-awr nae garma pandawr naeqlaf-aer zanqler paq-aer Miqyaer gar mr mae laer, aqyawfmaf nuima-anr nawr gar mr naeq-aer nae nuima khaqduq ni ghae nuima siqdan ni ghae nuima nawr dawv-anr naeq siq. Miqyaer-or, aqbur ha irkeuv nae maqcawq baq-aer nya lor khawf ni, Miqyaer nawr aqyawfmaf nae jawr nae hawteq hawpyawr nae ghaq lawqnaeq-awr nae shaqzanq lafkhoer khawf ni, nuima lafkhoer nuisar za-awr nae laqkhaq caer-eu jeq nawr bifnaeq luf mirnae khawf guiqlanq huiqma. Miqyaer-or, nawq jawrgar nae nuisar of-eu jeq aqyawfmaf khoertav nawr dawv-anr naeq uqtaf, maeqhu paw khawf ni, Miqyaer-or, nawq lafkhoer nuijan zif-awr nae nuima khaqduq ni nawr par sheuqghae naeqlaf siq laer shar-eu jeq pyeuf ma. Yawshawr saflar-or, noeqkeuv mya, noeqkeuv noeqmuiq mya. Aqyawfmaf yawqghaq nav daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Nawr jawr nae par sheuqghae naeqlaf siq. Hawr nae nymrcif heugar hawluf aqyuif nyir yawqghaq navluf khawf ni, hawluf-aer yawf ngaeq maqbi pyeuf ni, aqyawfmaf lafkhoer ghaq gurnmr-eu jeq gardzaq-anr gawv tiqjeqpaq ya tanqpuq nar khawfni, nuima khaqduq ni ghae-awr nae, Miqyaer yawqha nae jawr nae, garma pandanr naeq-aer sheuqghae naeq mae laer Miqyaer nawr aqyawfmaf yawqghaq nawq nuima nawr gar mr naeq siq. Iqnan aqbur daef sir khawf Miqyaer-or, nawr zmq naeqlaf mirnae khawf guiqlanq huiqma. Nawq guiqlanq yawdzanr baqdanae taef mae. Miqyaer-or, nawq-eu yawshaef khanqsaer huiqluf-ur. Heunav maqtser Miqyaer-or, nawq-eu yaerbof yaerdawq-anr ghoe-awr nae ghaq bif nyani mae-aer tiqkawv lof jaqshawr nyani mae-aer hawr nae yawshawr taq nawr par sheuqghae naeqlaf siq laer shar-eu jeq pyeuf ma. Nymrcif aryaq heu danqbae nae gheurciq arsaq saq ngae keuvni nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf mirnae khawf guiqlanq huiqma. Ngaq maqgar nae ya ghawv ir-awr nae ya yawqha nymrcif ya yawqha-aer gar mae-aer, nawq dawrmawq lmrbo yawqha ni nyiqsawq byalar nae nawq baetaq nawr carpar yadaef keuv uqtaf, nyiqsawq tiqnan nan gar yamr yashar ya ir yalar ya ngaeq tur ya jaq dawr yawqtser nawq dawqtawvluf nawq lafkhoer anaeq ma laer, dawqtawvluf nawq Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr nae shar-euq ma. Aqmeq. Aqyuif nyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma de arlawq. Nymrcif nar haeq gar saq-awr nae dawqcar tiqbymr narhaq nae arsaq saq-ir ma arlawq. Yawqha navluf-anr Miqyaer bosav de. Iqnan ngaqha yawqghaq navluf nawq-eu dawq laer dawqcar tiqbymr tiqkawv laer sharlar-eu ma.